procession. Un soir, je m'enivrais de l'haleine des roses, dans leurs buissons discrets, toutes fraîches écloses. Je ne sais quel arôme émanait du ciel bleu, mais dans mon cœur ému, je sentais vivre Dieu. Heureuse était mon âme, et douce la nature. Le rossignol au loin chantait sa chanson pure, et ses divins concerts, avec art mélangé, donnaient plus de parfum aux vagues orangées. Pour que de volupté mon cœur se ressaisit, viens près de moi, criai-je, ô sainte poésie. Laisse-moi découvrir, sur ton front inspiré, comme un hymne divin, la grâce et la beauté. Alors, dans la forêt, sombre, mystérieuse, une rumeur se fit, étrange, caverneuse, qui, remplissant le ciel, me troubla mon repos, et d'un frisson d'horreur me glaça jusqu'aux os. Une foule passa, c'étaient des spectres braves, couverts du front aux pieds d'outrage et de bave, et traînant après eux, dans leurs rêves surpris, de la foule au cœur dur le stupide mépris. Leurs traits étaient divins, mais l'angoisse cruelle les avait tous courbés et flétris de son aile. D'abord venait Gilbert, poète au don fatal, qui, vieux avant 30 ans, mourut à l'hôpital. Chatterton, près de lui, mêlait dans une coupe un poison qu'il offrait au reste de la troupe. Et Gérard de Nerval, encore tout éperdu, détachait de son cou la corde du pendu. Malfilâtre, Moreau, tant d'autres nobles âmes se trouvaient là, mêlés à des ombres de femmes. Et la pauvre Mercure, qui s'avançait enfin, s'écriait « Oh, ma mère, il faut mourir de faim !» C'est ainsi que, troublé dans ma suave extase, j'aperçus d'un seul coup la fange au fond du vase, et je vis quel amour, quelle félicité le poète tirait de ce monde enchanté. Immonde humanité, ramas d'âmes sordides, pour qui les grands penseurs couvrent leur front de rides, et qui, pour récompense, accordent à Chénier un honteux échafaud et l'abri du charnier. Immonde humanité, les Nérons et les Claudes, te surveillant de loin comme un tigre qui rôde, avaient, certes, raison de frapper à grands coups sur ce monde insensé qui pullule de fous, et donnant des palais à la noire Agrippine, affreux poète, hélas, la couronne d'épines.